Hei, kita kerok bukerok, ang norok magahnya he koktang ketal tubuh mani tongo tang satagui, abo hengkau 2026 bisi ketal ni ang nong mani kaisa, koktang ketal ni bumungkai sela seklaima, do sela seklai beri romang ni bulaima nang nuka, abo nantinya seiti se pajai ke kena nyeliana sela seklaima. Sela seklai walai bulaima. Kasai paisauka kotor koktuma. 2026 bisi ketalo luku besekang borok ni palo berimang ni ro piknik tanggui selama sano segui bulayui rekod khairika 2026 luku ni body tangbai ka finish kahamda hinai hamyada hinai bisi ketalno tamu hincinai Bonono hino sela seklaima beri bai beri walai bulaima besa hamungba asla hamka sela seklaiui bulanya nangka Amerikan seda hamkena sidu orang sak jadu kaklu budu Runda ruji song W butui kena saksiklai mukti be kungtui Hindi rongin fighting sobi selama sano nanglai kalubi bini bumungno sela seklaima sara Tripura viral nglaima Asla khaiba genda da ngsi beri bangma sing beseli pinsi sela beri ba beri tol bai puli soman no kenai kirima kerei lasima kerei borong no hino second hand beri sela bangsak no bongni boyfriend nogo khai bongni saimanya peren selani selai berinyo layu abuni baginyo seklai bulayu abono hino sela seklaima sela masano kobor salaima bihiya geja lasiya geja magnai wansa selai bayu aja Kobor mamangsi o berirok Kobor mamangsi o berirok Tripura hani tipra jegrok Magnai borok romphere jagya sal ketang jaga manjagye temajat berei asakba laibai laika temajat berei asak laibai kha Kali beteiba mokhang kereikha noda nokbaikha sela seklaima bereirok mangnei walai bulaima piknik gose siri khoglaiui ulta gaijakhai thali kailaiui tola sakakhai juikhai bulaikha Sindal bai kwtal hini hinjakha bongni baginyo hamya hinjago tipra jegrok mung hamya ngo sela seklayo walai bulayo besai kerinyo ognang layo bonono hino sela seklaima salawasini tabu khalaima hambai sela seklaima no koktang rong paikha takhoro bukhoro ke norok naidi tai tapok di norok ano teibo kesar di tamo norok baga koktang sei tubunai haikang norok samano ba ang chesta khlai sei tubunai hambai bye bye